ngasi kari oigani ngahakya matungda kari oirakani hayengna kari oirapa tamba ngamdaba matamna puningba maikaida puduna chapa punsi khongchani matamna purapa thajadana khangongdaba mikup amada mahagaigasu thengnaki mikup tudadi ma ai punna harau minok taminaki thamoigi oiba nushibagi marina thajana punsi khongja jatminaki matamna purapa thajadaba mikup amada punshigi amu hanjinaba yadaba maungda ma ai lapnaki aigi punshida mana lakpa mikuptadi ma ai punna harau minok taminakibani mana ibu thadotuna chakraba tungsidadi ithanta wajasunu matago nungaibagi saruk majit amafo ifamda tamlamdana puduna chatbikri maichak pumban ifamda sinaduna thabirame masi oira maliko punsi khongchani thamoi anigi nushibari